Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon attamni koborangona rimchaksoa. Attamni bakoba an·ching adita koborangko kan·dike knaarangtaina. Meghalaya a·dokni gitcham Chief Minister Salseng C Marakko bon·kame watanggipa mijal Sonibar salni bako gopangaha. Congress dolni gitcham dilgipa aro uandake a·dokni gitcham Chief Minister Salseng C Marak sagina batanggipa mijal Sonibar salo bon·kamen ba mande ra·anirangko dakangaha aro uni songtang Resubelparaon una a·dokni gimikan mande ra·anirangko dakangaha. A·dokni dingtang dingtang political dilgiparang aro a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmako man·gopen ba Resubelparani Mini Stadium-o tom·e una mande ra·anirangko dakangaha. Salseng C Marak Meghalaya a·dokni saksa mingsinggipa dilgipa ong·achim, jean batanggipa mijal Skubar salni bako be·enni sabisianirangko man·en ba siangahachim. A·dokni Chief Minister Conrad K Sangma tom·anio aganprakangmiting somoio gitcham dilgipani siani gimin a·dokna gimani inenba aganangaha aro gitcham dilgipa Salseng Marakko seng·gipa aro uandake namgipa dilgipa ine janapangaha. Salseng sagi legislator, minister aro uandake Chief Minister ong·e a·dokna dangdike on·angaha aro uandake a·dokni political history-o an·tangna bimingko tariangaha. Indake uni sianina a·dokni Speaker Thomas A Sangma, Education Minister Rakkam A Sangma, Turani MP Saleng A Sangma, Mendipathar MLA Marthon J Sangma, Songsak MLA Mukul M Sangma, aro bang·a MLA MDC-rang tom·anirangko dakenba bakko ra·angaha inenba parakataha. Assam Karimganj District Government School-ni head teacher saksa skul bi·sarangko classroom-o pornography ba ong·gijagipa video-rangko nichina drae bi·sarangko ong·gijagipa ramaona dilsretna gita joton ka·a inenba parakataha. Ia obostan batanggipa August 12 salo ong·angaha aro ia teacher-ni kosako POCSO Act aro unbaksanaba dingtang dingtang mamlarango case-ko segatangaha inenba uiataha. Koborrango parakatani gitade ia obostan Assam a·dokni Karimganj District-ni Patharkandi constituency-ni ning·o donggipa Sonakhira Iswar Chandra Vidyasagar minggipa skulo ong·ahachim. Jeon ia teacher-ara skul classroom-o pornography ba ong·gijagipa video-rangko nichina gita on·aha aro uandake ong·gija kamko ka·na gita joton ka·aha inenba student saksa nokni manderangna aganangaha. Iani gimin public manderang ia obostako knabakan teacher-ko chadrapna gita joton ka·aha, indake ong·genchim ong·oba ia teacher uanoni naljoke katna gita joton ka·aha inenba saksa Superintendent of Police parakataha. Kao nanggipa public manderang skul nokko aditan nosto ka·enba aditako so·e galangaha inenba parakataha. Chinga bi·sarangko skulona education skie ra·anirangko aro uandake gisikni gita namro silroanirangko man·china gitasa wata indiba da·alo indakgipa teacher-rang dongani a·sel ong·gijagipa kamrangkosa bi·sarangna skulo skie on·skaenga inenba uamang jegalanirangko dakangaha. Teacher ia obostao katechakenchim ong·oba police dolrang ia obostani bidingo am·sandianirangko dakenga inenba talatanirangko dakataha. Israel Gaza Strip-ni Zawaida minggipa town-ko strike ka·atenba sak 17 Palestine manderangko so·otataiaha. Mija Sonibar salni bako Israelrangara Gaza Strip-ni Zawaida minggipa town-ko attack ka·atenba sak 17 Palestine civilian-rangko so·otaha inenba Hamas Health Ministry man·angataha. Koborna uiatani gitade ia sak 17 manderangan bang·batan apsan noktangni manderang ong·achim aro ianoni sak chetde bi·sarang ong·a aro sakbri me·chikma dolrang ong·achim. Hamas administration-ni parakatani gitade, uamang an·tangtangni noko tusimiting somai ong·achim. Unomitingsa ronggittam uamangni nokrangko ronggittam rocket-rang nangeaha inenba parakaha. Ia biapo bobodol dake chakatgipa aro uandake bobodolrang ma·chakani aro uandake bobodolrangni activities-rangba ino dongjachim inenba uamang man·anganirangko dakataha. Ia obostao sak 17 Palestine civilian manderang so·otaniko man·angaha inenba Hamas Health Ministry man·ange parakatanirangko dakangaha. Video-ni kan·dikgipa koborrangni matchota ripengrang, nisoani knasoani sakantiko mitelbea.